Idak puaso santai be, ibu pulo. Laki dak puaso dibuatke banyu kopi, dibuatke teh, haram hukumnyo. Dak boleh dibuatke minuman makanan siang hari. Berejolah dedewek. Dek, buatke teh. Eh, kopi dak? Bulan puaso ni. Kau masuk nerako, durhako ngan laki, kau nerako duluan. Asal bulan puaso. Idak apo-apo, Bu, ngelawan. La ta'ata li maksiatil khaliq, kata Nabi. Tidak wajib taat kalu dio maksiat kepada Allah. Ibu bantah laki minta buatke kopi. Kalu bulan puaso. Siang hari. Siang hari mulai subuh sampai maghrib, katek minum, titik. Nak ngopi ngeteh, berejo dewek. Tambah lagi nak nyusu. Bulan puaso. Idak pacak, idak nyusu lagi. Habis susu. Tutup. Budak lah besak galo. Ladas, ladas. Ha? Nah.